umbes 9 paiku äratas meid äike ja tugev paduvihm. Tuul oli öösel paar tardinööri lahti rapsinud. Ega ma neid õieti ei kinnitanud ka õhtul. Nüüd siis kinnitame paremini. Joo, me onneksi herättiin kaverikaan just ennen. No just päästiin ulos teltasta aamiaistarvikkeiden kanssa laavulle, kun alkoi sataa. Oli aika kova ukkosta. No on, kyllä se niinku jaksaa koko ajan. Hommikusöök Kajaka laulusaatel. Meie tulime eile samal ajal siia ja nüüd täna lähevad siit osad inimesed juba sama laevaga minema. Otse meie ette jääb Pendala saar. Seal telkimist ei ole. Väga äkki tuli vihmasadu ja otsustas minu kohvi natukene lahjendada, ka saia leotada. Neid punakollaseid lindikesi jälgides saab saarele ringi peale teha nii palju, kui see on võimalik, et mitte sattuda eravaldustesse ja samuti pääseb ka neid punaseid lindikesi järgides vaatetornile. Grillimis- ja tuletegemiskohti on saarel ikka päris mitu. Stura Herröl on palju kaljusid ja palju metsa, aga rannavaateid ja mereäärt, kuhu ligi pääseb, seda on minu meelest küllaltki vähe, sest siin on palju eravalduses olevat mereäärset ala. Seal eemal olev paadisild on juba eramaal. Seal on teine ujumisrand ja kõrval kohe tuletegemiskohad ja telkimisplatsid.
mina olen praegu siin selle koha peal. Minust vasakule jääb rendimökki ja saun, mis on eramaa peal. Tulin siia läbi saare piki seda rada vaatetorni juurest. Saare vastasküljes on siis vesibusside peatuskoht ja seal on samuti lükke tegemise kohti. Ja nagu näha, siin on piisavalt palju eravaldusi. Siin on ka 2 kiike, kus me käisime eile kiikumas. Selles kohas on ka lavatseid, kuhu saab telgi püstitada. Kiri ütleb, et selle koha peal võib telkida maksimaalselt 6 päeva. Saarel on ka prügikastid ja vetsudes vetsupaber. Jõudsin nüüd teisele poole saart, vesibusside sadama juurde. Eile õhtul me grillisime siin ja täna hommikul natuke kaugemalt jõime hommikukohvi.